إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين الذي بنعمته تتم الصالحات. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وشفيعنا عند ربنا محمدا رسول الله صلوات ربنا وسلامه عليه. تلقى الوحي من ربه قرآنا وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن اكتفى أثرهم واهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، تدمداوني ديم تشهقو تدمداوني وم تفبلا تدمداوني زن تبه ودب شمكوني دب شبا وناون يبدا نبي وزوب يبلنا حل نبكم يانغ حل نبتون زاون ناون توني عندما ناون زن تبه بكوني كسكت من ملا بشيلا جنة الفردوس بوني تسورن دمنا ونتير بابنا ما بندا شفتنا من التبرا بندو تنبان ستبرا بنبيين ستبرا بن يسترا بابا برغو زوبر كمن دمنا ونين يدو ما شونتير على في دمنا ونتم بركم على في تنشيمو بابنا ندا شفتنا مني كابزان الاكسجين نمبشبا انشون كتبر فهمو كشف دوني ما نكرن يلا ببلا مي بمن يلا عندما ناول بسعى بهل شغب بيرني دبسعينا ولا يخفى عليك شيء من امرهم. عندما ناول تشورا تنبا على في زنبنا مبعو عندما ناول لفظن بني في ما على في دم برش التبع تلا شهر عندما ناول تبتكيمبا تنتي آدم حرنا الزمو عندما ناوم بن كان لا إله إلا الله بن كان توحيدي إن كان نمسل سدا ديني عندما ناوم بيبي نما فوني بهم بنما بيبي مقصوني تدما ناوم زنبنا مبعكيه بمقصو ما فوني بدلالو سلكولو دين يزمسم شيء لحنية تلم شيء لحنية زعم مغلنغو عندما ناوي يلقم لتبا كان معسم نم بدا فوني كان حسكا نم بدا فوني تبا يلا بنسي ملقى بيعني عندما ناوي تعطي سين ملقى كان يلا مؤمن نما تعطي سين ملقى كان يلا بان توحيدي عندما ناوي تشورا دي تعطي الدنيا نتيشل يتكن يناوي سجي بيتزغو شيطانا نيمتك تتم نتيشما عندما ناوي يم شيطانا ما تتي عندما ناوني مشيت أنا ما تتي دكتي الدنيا نتاي شغني ناوني أسجيني بيت سو ناون دنوت لا تشور عندما ناون تبات يبات دال فجما أفادرا نو بابا باندولي نو بيب باندولي عندما ناون تلبزات يزمبنا مبو زمبزل أرحبا يندن يجنة لفوني ناون زمبزل جنة الفردوس فوني للك تلا شورن دمنا وانتبات دالفا حاج عمر مهني نو بابا باندولي نو بي باندولي دمنا وانشل بزاتا يكشف نمبوع كزم بس الجنة الفردوس كوني تشورن دمنا وانتبات دالفا زامر لمم آدم نو بابا باندولي نو بي باندولي دمنا وانشل بزاتا يكزم بس الجنة الفردوس ني تشورا دعات تدال فجمات با حاجي عيسى بلو نو بابا باندولي نو بي باندولي نو مانا وچل بزاتايا ناون زمبجلي جنة الفردوس فوني تدال فقام ببيا بني فيني تكتو تنبيلا عندما ناون تشورا تربا
شيخ سعيد أبو بكر زكريا شيخ تنكو أبو بكر إسحاق الشيخ عبد السلام أحمد تصورن بمنا ونتر من تدال فقام بنزا بحبام بموزونا ومي بزا بنكالا في ناو تنبالا في بمبالا في منا وبحبالا في ناو نقول بدون دون تباكا قول بن يفي تباكا قول بإيالي كبوبا كسرتكم تمبين كور أرزكي كركنا زا راديو كان دمنا وندبا وندي كمان نمنا أنفاني تشورن دمنا ونترو مني مستر كامل چندبا انتربرايز دمنا ويوم سامجلي ودابل قلنا ويلقم لتو ومنو بعنو به دمنا وتنبالا في وبنو من يلبن بيبن يفين دمنا وتنبالا في ناون فهم البركه بن يفين كغو زاسك كسرت بلكم ناون قم بدون دون اتبا اما بي مسلمي ادو انم دمبيني باوسا ان شاء الله تنبه السهلي ترى يلي يتعى زو دلا كان دمنا ومي يوتي كان يفلما نبتم دحلا كتلبنا نتتعي تمي موضوع يلا اللواط anablu tun nirba banda tum da tuwon shalla kan dumanna won shige da shebe suna ko nin ba halaka diyatu akati yara katirin dumanna won daba nabin lamba an kai na da adam yin yayyal bi'o in yayyal malaka kon da yalbu shaytan burgun bala أفنم يلن الساكت عن الحق شيطان أخرس من كم زايفو يلمن يلبسها كان يلمن لكب يلكفو شيطان برغنيا عندما ناوزم تنبو دمبن يلا لتأمرن بالمعروف إما كتكون يربطون زيالتمو كم وان يربك جند منا ون جشلي بي يلا يوم ما كتبنا كان دمنا ون دا زاب شيت زغنا كتسور ورنا زاب ما بكر كلا كويا دسو دم بين يلا تنزل دا بين دمنا ون دا زابا تدمنا ون من يلا إن بطش ربك لشديد نادمنا ون دا زابا نادمنا ون بابو والله أكتب ديجن دمنا وندا زابا دشكر شينا دمنا وندا زابا يتنن تبتا دا دبزو بنيه كمان دمنا ون ودا زابا دتلا دمنا ونن بوان باشم لنكو دا زابا تلقن للا أما نمبو ما دنن درشيكي ترزم بمسلم ما da dam yi tum de lala tum be shali ban ko man ba ku tum no de bodo be de yoro man do mala wi to aka man tan yara no ay zasi domin duniya zugo domin lura zugo domin yel chama zugo ka kedo boni zam agmana wuni دبر الدنيا بنشل زغو انكن دمنا وسجيني دمنا وندا زابا كتو موسي دمنا وندا سبندا جو سجيني كو تشكا دلين وما عذاب ما دا بابا هل يعني كياما ببلا يرني ترزق كتب الشهرة كثير دمنا وندبا والله ناوني وتزبو ما بي مسلم ما ندمنا ونبنشر ونيو ناي يدادم كو بزمنا ومن بلنا وني من كان بالله أعرف كان منه أخوف من كم يمناوني ونسود بيمناون وتزبو ترزم ما بي مسلم ما تلبنا سورة عنكبوت آية بيتا نكدرا كرنا تفاي زنب عنبلوت من ونربية ولا كان دمنا ويلم بي أفا سعيد أعوذ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تهف ولا تهزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. كم آية ما زغن ولا كان دمنا ويا المبيا. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى تراكر منا أنت باغ ساشلي اندمنا ونسعنون أنبلو تندربي حلقا اندمنا ومن ملا وسنة تننا ومن نندسو عذابا نعلى وتسعسلتي يطعا ndemana woni yen nangir be halaka shede yifolo ka sokam di table kamam ben nang tepa wongli ndemana wontum anam lutu ko karma ayanum teba yalban ndemana won yatoa yalban tuum bi shababam bi rama de be yayi kabiyana ayi lala zaba shade yakabanamo de tam de banam bole baraya na blutu no yebang no yel salma yel mang lanyo mun chaka zaba yinawu mang sanna de so banam bodum bomo kan de manda won shir bor na ba bang no da zaba bi de katula kayal malaika nam no chamte nam ba halaka biamane ne ga kabiya jam kan de manda won yel ba yijana yindol ya nabi ibrahim sanan tuna to pupel la bal no pa ne to puli no pa ne mo ya to puli afade yele ne la sama annabi ibrahim malla yum kwabga ne bishina lu sabne yel sam ka pa ma mbal yum pi wayna way kan do manna wonti yam mo pa anon doy de so la jibum bala tama to do manna won mun tuma polo de kala jibu da zo ka aya ma pilga na sa'an sharatu wa wanda ka annabi ibrahim na da pupiyal la balmo to mu ma nya balma banin malaiku shabna won tam da bacamtan nan halakamo na bacamtan nan sadumatan bannan ma halaka sa'an shalban ka annabi ibrahim sanna in tuto pupiyal la balmo nai wo miya dundul yangana قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية. دنيا ملائكة وما ناق في لونا نبي
إبراهيم كيلو إنا مهلكو أهل هذه القرية ثم صدومك ويرمى ثم نما صدوم نمو تيم معنا أبو بير وقت من يانغا نكت غمتما ثم أبزا تينن بلا هلكا ثم نربا تينن بلا هلكا كيلو ولد يانغا إن أهلها كانوا ظالمين بانكدما تمان ما ظالم جرمان يبا بدن كتن كجن دمنا والرحمة ببوسجي ببوان دمنا وسجي بمن يلي بجعان دمنا ونين بمن بغنا ونين يسو بوم دمنا منيا بمكم وكبيين لا إله إلا الله زمن دمنا وندا زاب شيبنا ملائكة ما يرى نبي إبراهيم ما إن أهلها كانوا ظالمين كي يقول الدنيا قال إن فيها لوطا النبي إبراهيم ويا الملائكة ما تنشي تنبنشي يلي نبهلك ما إن فيها لوطا أنا بلوتو وبيتماني كولك ينم تنشي هلك الحالي عند منا ونا نم قهدل وبيلا لمانك نم هلك ما به مسلم ما أفسر يليا نا نبي إبراهيم دا أبوه بمتغيل أشياء إن ينبو تهلي كان ينبو كم كبير فون إن يداون دم قهدا ينم هلك بين آي تغيب يعني كان ينبو كم كبير ني إن يتمنا نربا كان ينبو بيبيا بفون إن يداون دم قهدا ينم هلك بين آي كتم يبيني كتم ما نربني نبو تهلي كنبو جن كون كون ينا وندم غندلي ينم بهلكا بين آي منا بترمنا إن فيها لوطا أما بيلوط بتماني أنا غندلي نيو أنا مالي نيو ناون جلبا أميو يلكو بسدوم ما كدبيم با أنا إبراهيم ni yersel dem bongo mabe musul na ba nyebe bongo anda ba wahala de shirkuto be ka so alle rabbahum allah na humma man yalba wallahi musul tembana tibi ya jamka tanga kaman libya banda yan tuba barashil musul tembana ka jantembe ba musul min da tiba كم الزنب المرفن النبى بومبنا النبى يلكم الشيطان بمعنى كم الدين ما كان يهربا كان يلا بكر من نبى تكون مسلم با كمسلم ديبا ونم الدنيا با هاي الإسلام مسلم سباب يا وحنا بكاي ليه وحنا القرآن ني هنكل دنك على القرآن تيا النبي إبراهيم بلا كبجن نبتنم تنشي نم هلكا النبي بابا بيانا ربنيو زمو MP وكرلا و MP تي نباني DC وكرلا و DC تي نباني تونم كرلا بتوان دان تب نباني مسلم لك بنم تبا أما يمكرم كمو النبي بابا بلين يلا النبي كوباني النبي بل منا النبي بابا دا النبي سلمر يا جرا النبي لوتو كوبال زاشنا وسن جرا النبي لوتو هما وبين المنيو وتيبامي إن فيها لوطا إن لوطا فيها النبي لوتو بيتماني ومي ملائكة المانية يلي تحسلتم من النبي إبراهيم نونسو نعم قالوا نحن أعلم بمن فيها ملائكة مبين النبي إبراهيم نحن أعلم بمن فيها تنمي منبيان بامبيت ماني تنمي با تنما زاسو صوتي ببيلي تنمي با بدندما تنمي با بيرنما بنتا نملوتو يلمغلما تنمي با
بمبتو يلمغ لما تمبا نحن أعلم بمن فيها كير ولد نياغا لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين كما لا يكون ما يلأن إبراهيم تقول بنا ونم كدمسي لننجينه تقل بيت تلم من عذاب لوط وأهله يعني وقومه الذين آمنوا معه نونم سبنتي المغلبه زو تنتل بابا بامي ما نفي يلغا لننجينه وأهله أنا لوط نربنتي المغلب دولو تنتل بابا أهل ما بوهر من وينما أيام بنلا يلبنا سورة هود آية بهنا نهي سورة هود إنما ناوم كهدتا ولا كان ما ناوم يلما بيا ونادى نوح ربه كان نوح بالودوما بالويونا ساس عذاب سندن دا فاضل دنيا بالو تنمو درافون بالا عندم لوتو دون من الشيخ الأنبياء عندما وزاس من كرغن دا بلا عندما وزاتول دا بلا من يتول من نربل لما عذابا دزوم بمسلم ما عذابا ما دندا بابا بلن ما تبفو دم بلا يفوي دومين دمنا ويا يتيو يلي دمنا را تننفوي دم فورا كيما مي أنبلوت أنبنوه من ونرب السقو حلك ما بابا وبينا بركة تكون كنعان كأنبلوت أنبنوه كما زبزا كما ندنا كونام بولنا وني ونادى نوح الرب كأنبنوه بول ودوبا يلولا فقال رب إن ابني من أهلي إنبي كان عنو وبيعني المماني إن ابني من أهلي لننجينه وأهله إن ابني من أهلي نبنا ونبيا وبيعني المماني كيرولا وإن وعدك الحق يناو نال كول يلا يلمغ للدار كرفوني نعم وأنت أحكم الحاكمين فكم سنن بزان ناون يب فكم سنن بمعنى شون كم وكم فكم سي ودلني ناون ياغا نعم قال يا نوح كان دمنا ويربولو يا نوح تعطي أنفان بالمتو وكيا غاري كان دمنا ومبولو يا نوح سبحان الله أنما وزع القرآن كوني آية زين كني سورة كني كان دمنا ومبول أن محمد يا محمد كني القرآن نزل ديبا يا أيها النبي يا أيها الرسول أما أنبولو يا محمد دكني أما أنما ومازا تدمنا ومبول نبيا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة يا آدم يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض يا داود يا زكريا إنا نبشرك بغلام يا زكريا يا موسى إني أنا ربك يا موسى يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا يا إبراهيم يا عيسى إني متوفيك يا عيسى أما أنا محمد نآي يا أيها النبي يا أيها النبي يا أيها الرسول لا كنت بنا أقول هما يمكنكم يا نوح نعم إنه ليس من أهلك لا لبس أي النوبة كما نديش بأنيرمان من ناون ترى الله بلوم زي إنه ليس من أهلك وكان المني إنه ليس من أهلك وكان مفوني آرسل دنقر لن تيما دموما لننجينه وأهله
malaikun yala na be ba mama anya lutu no nirba ban to yel ma tentel ba kan do man da won yel andam nuhu no bi kan an so kom ne dimo no kamra na be nuhu de lutune innahu laysa min ahlik buzubu li anna ahla al anbiya la budda an yakunu min as-salihin annama wa nirba shebinye de musuma amma ayye ni mo yole akutoge abinyen dumanda wonni yennin annam lutu nirba halaka kayel nabun tilgaba malaikun mayel anabi ba man nabun tilgaba na'la illa imra'atuhu na'la wa ba'buzu بعما يقبل عذابا وبتي النبي لوط المغلب ما به مسلم انه ليس من اهل كير ولا دجاجه انه عمل غير صالح انه عمل غير صالح انه عمل غير صالح كان انما وقتم دلتو سنه وانتم الزاجلتم بري وكتم جلي وبتل دمان داو يلمغلي كان دمان داو تولا فلا تسألني ما ليس لك به علم بيسل أنكر بنصم دلا أبو عمل كمبيرك لا يرسل إذن بكن عنو كلو وكان المني نعم إني أعيذك أن تكون من الجاهلين من ناوم بحرا زونا نندوا زونا مركا تبح جاهلية annabuna bala do zone bor sel de foni dernier annaba malaikun manen lanu najiyannahu wa ahlihi tentelga mon annab lutu no dirba banto yal mangli kayel wala illa imra'atuhu kanat min al-ghabirin na'lamun annab lutu ba'a وينقل باقين في العذاب وينقل عذاب ما غابرين يعني باقين في العذاب وينقل عذاب ما فوني تتبه ما طالب كوتون فما داجل أن نبلوت فا أما وبتع نبلوت يلمغلي فما داجل أن نبلوت فا أما بمسلم أما لا إله إلا الله وكودا دينني تون كوراتون دا سام داي شيغا annab lutu yinga koy kala balma pagat man na'la fa musada sami shala yumtu shugo zamjanga kala tumma zayam min sam shina ba ma shamsam bala do so joma la wor mutta antonya fatat talko man ba ko yachafra ko jafra amma kam yuno ko puro jibli katum fasawuntum ma kana ويدني وبغض بقصي ونمدل الشركو وما دل يلمعنا وبرلن وهم تلنك بما نم يلمعنا وجلتن بانسن جلورتما أما كبدي أفلوني دمبمو اندمنا ون كهجر الساسة تتدعني كيا جمنا ون مبي مسلمين جمنا ون مبيا فما من تمانم داغبال على كولي جلتي زغبتي يما كلو ينندي فينيا كان يطول زوسا سامشينا الله بسلون لازم تبامبلا افشل يليا نبي على ينيجي anablu tun nirba bambato yalma le tun de gengo nabara yunda la anablu tun yin polo bunu no bi dabsal kampule bunu kaman ton kol pour 5 salawat shamul la kabradi shabahi jabal kab yisi bi yulla nabi yutlu tun yin polo de banya bada yul nyaka yo tura babane na sa bashina la ilaha illa allah ba nabi rabbala inna kaydakunna azim azafari jabala kamala yuli la sallala magarbil lala isha'i lala isha'i yang koy kabana yi bihi shebe yuli yelma polo yadde ne toda to gom kan den dale la be musul ne ma ndumana wonda ba mama na be sambala dan jaka ba ma yakbal ma adaba nambala ba ma da yela chafra kale be nablu tusani ma bihi تزمن دمنا وندا زابا تزمن دمنا وندا دابا
kan duman na wun bayul na nam lutu wanya nam ko fa'ya kafir sunna wun ko de din bango ko walga yalma illa imra'atahu kanat min al-ghabirin kayr walad yanga walamma an ja'at rusuluna luta san shaltum ma naka anab lutuna san shali tum naka anab lutuna da sango wuya na biya na Ibrahim yinga in shetin manana sadumutin banne ban she nan ba bi musulmi ma mi malaikun ma bu ku chamala la halna na lutu sale la ilaha illa Allah tafsira fanum yaliya na ba she manan yala na kim pola kam jalma yi kam yino kam za san yama alama ko na ba na be wa zumna be wannan bana kamar so wa ko yina tan pa gol go fuba bu ku fel bayi jelma fa la targa subhanallah tamman min kibr shalma den kan do na wontina la balma san shal samo malaikun ngoma na baga annab lutuna si abihim yalma wadaka abihim wadaka bihim zar'a ka nablutun num shu sangu ne sambo la ilaha illa Allah si abihim wadaka bihim zar'a ka nablutu ko nyega muli bimana karamu wa yau pasali wa min bambu mo jilin shalbam balsiyamo yawana biya kana ban zumba ko num shu sangu ka su sangu ma ba targa en maladi en vula su mo ka ce yohmode kamala kun ma yulu wonin lalasa anablu tum min malaika na mun bala amma ko num musubu ne su sangu nirgongo e yawon mi ya nyaba subhanallah da bijala ma bi musulmi na ku celle zalni allamna am to karmul ko katana jabda وقالوا لا تخف ولا تحزن ملائكون ما نيل أنبلو تنيني ببغي نمسو ببالو كابيلو لا تخف من كاكانا بيامبلا ولا تحزن أمير نمسو سانغو فميسا يتكا تشيما تبا ميدوم ما نزا ملائكون مبلا ndumana wutu من يتي ملائكة جبريل الليدر تي سبحان الله ملاك جبريل تبيسن ما بمسلمي يلا بيني ماني يا ndumana ko balgal manto ndumana ko balgal manto ko da zaban nan bunun yoyo lala ko be kabayelo la takhaf da zaba biyam wala tahzan amrina su sango na'am inna munajjuka wa wa abanya tin malaikun mo tingel bayen dalga na nirma bamta yalmangle na'am illa imra'atak na'la ba'ya ba'ngulu katiya tilga shamane kanat min al-ghabirin azaba bayen basa dumin ma abayen pahla puna azaba ba ya palu ba na'am inna munziluna القرية تنبر من أنا كتير زلني ما نجوم دلكتي يوم عذاب ما نيشي بشرنا جوم دلكان دبنا ونبا ين دبنا ودا هذا لما سورة القمر آية بهتنا كتنيا ولا كان دبنا ويلما به لوتما لا توم يلمو دبنا وفم بالا بانغاريا يم دفلو بانغاريا يم ناوفم بابا بانغاريا يا ndumana fun baba me ka zaba ma na biani zomye na wo de bore na ndumana su gi si zona dan wa ma dalla handa me dan ma landa dalla handa la no dirgo kala no zabam biani na bam bollo ndumana wo su gi yina idi shena dibiyan wolga so dibiyan wolga لنزو كم دمنا ويا سورة الأنفال واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب زم فتنة
Zaman dumanda hun babu zaman dumanda hun da zaba fitira yishena kaban da zanen sima kon ko kariyan boy diyan lahiya yile bagan dumanda wusan kar walgiya innahum mal'unin narmiya ba ndumanda wani daban yaba kam yanna wani narsha ba da so ayyaba zaman kan ka biye ne yin narmiya ba لرزق النبي صلى الله عليه وسلم منا بكم ستتي سبحانه ما زعيني فاقتلوا الفاعلة من نندل مع كميو من نندل مع كميو والمفعول به نبن نند سما وبن لا يدك بن نند كميو با دزو دي با يبا زادي با با بيا بكون دو قربامي دم جاجر با دم جاجر من شعب ساني يقتل بقربامي Mbabi musulma da zabiyatal ne fa shambala tumban ma bayyal ni don fa nadam fahma abadan fahma wallahi salmin tusuyin kanya ba'a no hankali no dalati ko yida yala jankuno ma nyamu yida na wambo sombala kanya so ko pi wa ma yo yidana ba ka yeso ko zambon kobu mun ba'ambala subhanallah hankal mu yakari zamlan nan yake zamlan nan ya ma yi jalla ma bi musulmin dumanda husu ye yeshena dum famle la to kada dam kum de zetna lon kum sima musul sufu kum sil lahyale da dan mun la'anda ban kwabgo wula ka annabi sallallahu alaihi wasallam putiya annabi sallallahu alaihi wasallam yamma ata bahimatan faqtuluhu wa qtuluha ma'ahu da dan yilla ban kwabgo bunyo pianyo nunyo wahanyo bonyo kanin salmun biyan bala ala ce ko lamo فجروا فيا دوم بامونا مرفوع عنه القلم جرمية بانكتالي تابان ملالاتي كبدو كي نيون للا يلمو عنب للا مل عند بنكوبغو ينكميو وقتلوها معه ككو بنكوبغو من بوزو دنمو نمدي ثم ماذا أبيت المشمشم بلا ka yalma to shira ka yalan duma na wanda ba nasibi hankal man balla da kane na man da dibete na polo hankal yani wallahi ma bi mushrin ma da biyam da tuzomo ay kan tarihi nya na lutu ni badan da baba aku shuhrna wa wadam mo to ama fashal lambe gadan duma na wanda sabbana bandu man yala dola gadan duma na wanda sabban bandu man yala sidi lulu da ngay gam wala kam wala nyala damba mu bagala kan lulu ba da ne kamna to som ya bahu to duma na wuyin nin ba ala azaba to duma na wanda azaba she nin bu sunna ma bi musulmi wala yakhafu uqbaha na wanda zunda ba wanda yakana on makashiya yiyo na mana azaba ma da katina kayo na yaka azaba yadul bayana ankara na mami binti ko buwa nduma da wani to pete ko ba kar diga raza la qaddar Allah tabshukna wa nunla nduma na wani dinnin tun ban ma halaka domin nin fuwe mutuma musu nduma da wani dinnin tun ban ma fatina domin nin fuwe musu yulma zama abdala banjelma anduma na bal banjelma zogal ban bon ba tayar mama da gon yele nduma na wa al'adan yele afadin bande yina yara na wube ki azaba shina wayarme wannan bal ban zabran so tun bani ya ga so na bal ban zabran so to amma da da yi tafo ka fa so bala yanda zabiyatale kaga kuma Allah tafo to nduma na wannan nan da shatin da shinya tan da shinya da zuwa be musulman lamma alqur'ana kuni
suratul qamar umna woni yela shamula kan dum na wayela كذبت قوم لوط بالنذر na lutun dirba nam lafs jirna farsu ko shalin dum na wanda nam lutun da farsu baba afanga wumi yela annab lutun da farsu ba farsu ko kam yalban dum na wanda da bana tulsham yalban dum na won babu na mursham yalban dum na won ban bitaro nin sham wada zabai shina bayyita ba amma ka basasi zasu ma bakar yala kazzabat bil labsarash nono jirka ngana kani har ka tabda yuna kaman yariyina ya kariyina dan kan da da wata Allah balma kayar wala da yanga inna arsalna alaihim hasiban illa alalu to man da wala kubra shamita inna arsalna alaihim hasiba tanawun da kutum la pohon so mun yiririn ka pohon ma yayi ka jamma ya ma yayi ka jamma funa ka kura ka na to chaba ba ya hasiba mabe musulmi ba zaman duma na wanda da ba bungo le ben ka da wayen bornar nan ne ba halaka karkutogi nduma na wanda to ce kan din sal yabdun don la jala halakata na wanda to nan lala inna arsalna alaihim hasiba lalaka nduma na wanda nan bakanan wula illa alalut na'lamun annab lutu yin ma banda to yalmangle bamulan nduma na wanda ba ce ka shama shaba nduma na wanda ba ce ka fitina shal baba bosugo baranya banti annab lutu yalmangle kajjala to ma na'am najaynahum bisahar tanawun da targaba ma asbab kulli subhanallah shaju wa dalma bihi ki yawma da ma nara kanasham nisashan duman da wanda ra ta da libga na'am ni'matan min indina to duman da wanda talga musum shal wanda talga annab lutu min bantu yalman numa ni'matan min indina ni'man da yale kar yitin nawu mamman sanna yikon da yale foron da yale banawu yalman latibo ma zubo katan nawun talga ba na'am kadhalika najzi man shakar ayatin da kul talga ban mushan wama lalakatan nawun yormun kan partin nawun sayo ba ma nawu ne gana nan ba ma nawun nan duba nawun na balgatin bashar ta ba mo gana nan ba man duba nawun na salsal duba nawun na balgata ba gana nan ba man duba nawun ne ni bashar nawun na ta ba mo gana nan ba man nawun na bin shakam nawun na ta ba wallahi duniya yili ban maltan marshal ba ya halala amma nawun ba ma kalin su ba zo ka ta can da ta wallahi din yayi nawun shi giye na ka ta take na ta bu arziki din yayi duba nawun da zabana ma katin nawun tunda tilga annab lutu min banto yalman shamma mun kan paratin nawun lalakata tilguro na'am ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر آية ما ملقنا ننزو كان وشيلنا آية ما ملقنا ننزو كان وشيلنا ولقد أنذرهم بطشتنا يعني ولقد أنذرهم لوط بطشتنا هنم لوط دا يلا منفصبة زنبتنا ناون دا سابا ورا فرصبة زنبتنا ناون بابو دم تلشم تناون ينم المحلقة دم بشمزة هنم لوط دا يلا منفصبة وملغا يلا ولقد أنذرهم يعني أنذرهم لوط بطشتنا يعني عذابنا annab lutu wala farso nirba la ilaha illa allah kan bazana dum wala farsar ganaza zana dum wala en farsar dunya za do me yiru ma bi can duniya ko kam na wuzu me dum na wumba zomya dum na wunda zaba zomya fitra shaldin da faga annab lutu ni dum ba
دمفو كبير دمنا ورسمي ويردو مسو ذو القوة من ياكتو بوسي كو ياجل دمكل جري دمتشن كلامنا لردو من بلا يا لا يكون يا نيرمم لا يكون نيرمم كرمبان لا يكون كرمباني كم ناول جسر كو بولي ممبل مسل بول نفس الشلوين يلتون جمله وما المشكلة أنا بلوتون دابلا ولقد أنذرهم بطشتنا حقيقة أنا بلوتون دايلا من فرسبا زنقنا وندا زابا أما ومي دندل فتماروا بالنذر سبحان الله كما لفظ جدا أنا بلوتون دولي كان زرسرون دمنا ونفرسبا سلون فرسبا ما كزن سبل تماروا بالنذر بيو كما زرسري لا فرصة شل أنا بلوتون فرصة بما تكتون أي وكتون يا كذا ما يفضل فاتي صدق كذا ما يفضل فاتي ودوم ما عذاب ما يبي مجعل كنا فتماروا بالنذر سبحان الله عندما وندم بقول يهو تشوف عندما وندا عذابا تشوف عندما وندا عذابا ناوي باغو ودبلي سبحان الله ويباغو دبلي دبل ما أنت تعمل كمان كنا ولا النعمة عذاب ما نقتلا عذاب ما عندنا وندا عذاب لذن شيء نربنا نعلن ينور بابا عندنا وندا عذاب لذن شيء نربنا نعلن بيتم هكذا من ناوله ما بين مسلم فتماروا بالنذر كنا ويا الولد يا ولا تراودوه عن ضيفي ساسل ملايكون مرشينا دل كان دمنا وتلا ولا كدر راودوه عن ضيفه نبرا أن نبلوت السام بما نفي بياو كما نفي ما يدن سنة توم بيعمل تومبو سبحان الله سام بوشينا كبقنا كالله بالبابا لو من يمين فوق زمان فون كره أما فون يرمن دابلا تم زال ما نبلوت يمنا انت بعدون قال يا انا بلوت نكون هي افسد يلا نبي يلا شلون كير يوم دم كتنا فانا تم يلا نرسا ما كان نبلوت شو سما لا سما كان نبلوت شو سما نبلوت شو سما من لو يقوي مؤمن ko بعدون قال يبقى كم يدون قال ما حلتين كم قال ما انت كملي ما بي مسلمين لما سابا كان ملائكة ما يلونين كان يكمل تعب بيني كم يقول لا تخف ديك عند بالملا ولا تحزن أمر النصوص عنه بني سلم من يتي بني سلم من يتي كتشيما ثم ماذا دي توبي لبن يدم بيني أقول ما هو مية يتعامل في يلغا ولقد راودوه عن ضيفه يمدن توينا فطمسنا أعينهم سبحان الله جميالا ويا أفهم إلى النساء سلمان كمد الدولما بزن يا كمد الدولما كسام ونجيا سلما يليا أفهم يليا نكب كورة تسام بمعنى كمان بنكم كورة نبي كم نساملا نكب كورة تسام بموني كمان نتيجة كم نيجام تلنتين يقبلوا بيا مساك أسوبي ونساملا لأن كبرا جيما أشيب بمن الملائكة والملائكة تقول ناو نجعش البابا دنكو يلفتمسنا أعينهم ملائكة يقول لنا كوزون كوبان كابان ويم كبزازو كبزازو يزومبا بان كما نمين الملتقى وملي فتمسنا أعينهم كتن الناو نيهبن يمو كتن الناو نيهبن بيكتبا وان يهبن لنا بهم من دمان ناولين فذوقوا لميا عذابي عند عذابا ونذري ننفسه ما به ما كتصد بمنند ما دا وندما ميرا والله بميرا فذوقوا عذابي تنفوا على كل بيرموت الشيتنا كرشيتنا سبحان الله فذوقوا عذابي لم يمنا وندا عذابا
yilla min da azaba ma wa nuduri kallam yanfarsu ما عند الفتح من كمل من ناون دبا بين ما يليا بين ما يليا أنا صلى الله عليه وسلم يليا نبيت ننكر بدبو نزنا نمو ديتن بني يانغ سوزا كشبلا يلي توازن كورفولو شين بمن ناون شكا دورسلتي يانم نبمي دباتي يلي يدور سنة النبي الدنيا زور قدمه نيفيا دبالك كوفيد 19 يهي كمولت على العذاب معنا والله شبسنا وسجيه تكون شبتهم يلي تكون شبتهم يلي ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم مصيبة بيفاية بني أنا زور نعلينيا ولتي معها نعلينيا ولتي معها كان نجل ويعفو عن كثير بمبرنا وبهم يعرضوا وين نمت عذاب نتوتم سشوكو قوي شبيه قوي دزوم ما بمسلم يلين يمي الدنيا يعرضوا يسلم دمنا ونوبا للبم ونربا مبرنا كمبن تربا لرمو لرما بيلا يحكا كوفيد 19 نحن الدنيا قنما دنكي نم بنيام كماني زامن كمفوني نجم بنيام دمنا ونمال سمير نيو نجم بنيام دمنا وندبا بنيام كي يلكمفوني كرماليا كما تدعى النبي صلى الله عليه وسلم يفلي أنا بدأ بديمنا نجمبا ودا بديمنا نجمبا أنا بدأ يمل ساورا وكم ورنا تنم ولكن يا أشيروا علي أيها القوم تم يمرأي النبي تني نجمبا زو يحصل بولو نبولو كو ينلب نبولو كو ينلب ما به مسلم ما كان دمنا ومن يلا إني أحب ثلاثة وحبي لثلاثة أشد من ناو يلا تبن يلقم أما يلا تما باشل برزوك يلقرطول يلا تمو نبر سلفوني كان دمنا أحب الطائعين من ناو يربى ضربا وحبي للشاب الطائع أشد أما نجم بالمنت دول ما يورو قرب الزعب والبابا وحبي للشاب المطيع أو للشاب الطائع أشد يظلم نجم بالمنت دول مدنا ودم اليابان لو بدنا نكرم يا الله كفني نجم بالمما نتو تكو في يلا نجم بالمما نتو يوزو برنا نجم بالمما نتو نكم دينيا تو نمون نتو دهنيربا doso ban bang nan duma na won zaba bena kimbana ma ka banya banya na won dimba ma ka borbe yin so mwata kimba yiba hanka ya kake biaru wallahi wuma jira nyanga na kimba hanka ya ben billahi sabba bebe ya Allah na kimba ban hanka ya sabba bebe ya Allah ban nasu kurti abne shema yinku kira tumala kare ganamiya bonin bonin ma zasa كرجلا يلبيع ما نبزل مكان ميما يلبيع ما يزل منوي سبحان الله تنجد بيري ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم ناون بكوين نمي عذابك ربه دي جلو شجي تيتنا ويا الملك بكوين نمي عذابك ربه دنيا الإنسان ترزم ما بين مسلمين ما تسبب دمنا وندبر نجم با بانمية نبان زو كلت زامن سلتم دون بان ينجمبا زو بانمية لا دجاكا نجم ما بايولي كم نتجا نفس الله عليه وسلم وين يلا ننير ما نحبيني يلا دما نحبيني كياما يكون يسي دادم كم نفهم بيا فوي شيء بفيه يلا دما نحزوه يلا دمنا ما كان دمنا وانتم كلنا انتبه عن شبابه فيما أفناه أنا جنبل وبونك دانالي كاسي كل يسبح لك يا مكان ينجنبل وينالا جيني أبصرلم بونك دانالي كان يلا دي نالا فعني تنكري يلا دمنا عن شبابه فيما أفناه أنا جنبل بونك دانالي
boni ka da nai wula ka gbum na chimbil ma be musulma zobe na won ka dan ya hankal suntin bang na won se yela ma be musulma zobe nduma na won da be ka yuli na chimbil yem be ke wo pu na pasar bil yem be woni hal no to kullu wula ye yo biya wula ye yo biya zina gina zina kanya tali amma gidan gamle dibiyan gamle domin awon yanzu sa furo bayyana na mirin zina banku mu na alamun mal pakanan to amma wa ma muna annaku yana mai mun nan ma wa mal pado ka pasa kumyo yuktal ma bi musulmi yuma biala bambiyar na yin yadda ya baba mun ponna wala mun yana ponna wala zuwa dalla tinna wa zuma ka kena ka pako wala na uzo ni tabda yirla nimne hasiya muni kangala way da man no amle lala nyomi no tuma ani wata ta lala be tan ban wani zumo nili kunun ka zumo chan di kulmi ka zumo chan ka dokta na managi bun bane way ko para ko la tin lala tuma ma bun ma la yelgme way ko silsel bangira ko silsel lalam bala ban ko won na bala mal da ka bo musulunci da dini kira hankalta abanya adamar yayi dana induman na wuntumun mun ya no boraka zaksi wai kuma sasal kam yi zama manto amma dinyar lusar fure dinya harama yin zama manto hala male ma yallar ga dan largama to umma kira annabi muhammadu wa in man taraka shay'an lillahi awadahu allah khayran min mun kam kebir shalna wunzu ka chele she na wuta adan garle basura kamana wa min yida ngadama ya to yul kan do ma da yaliya ndu kan usale kan lem go bin shakam ko yelna ayi wa bala bor ba ma zo wa bala bor bi'ni katabala mutiki ba ma mu yato afadan na dan pasha mu na yel minu talama ndal talami fashal yam minu talib nishi ce ko la'and ma mbayira ni yirna doxal polo kam yel nan womiya ka fan yel nan doxal ko sabdin tulum minu bala ka goma yel nan to na we banya hay ko jile ni jama ako sakle ni jama dan na manan ma kan mala aya nama mi nawa nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum tabaqya ta garjana ta furin bala na kima funul ul kam ambira mai ai an forma amma wo halu shaful an yakama dan yi halal satama kana do shaful an tarmo kam da lamlihi ko yana ya kanja bama kai si na karambane zo son zan bama no amlaka be yukena be yuke nilzaba tuma shalwanda tunda kalala tuma ma yama ko nyadlo no do yuma ka bi tuma mani wabiyari wanyendi bi home wanyendi non ko no sanda kana to be ka suho wa hala min barwaza bam wadana woni man anta fi mulki allah zoben du manna won dabem ganan ma dicele kan du manna wo sujete shira to zomna won dabem ناوم ببكارو نيني الله لا يهارب ببكار ناوم ببطور ناوم ببمور ناوم بنجر بنيو تلكو دم يبي شكرني تاما دمل نمبو ما يلا مسل نمبم بيرنا كتشفر نمونا لا دخل لنا بالكافرين تبي يربا يتوقع بندو ما يلا الغرب ترزو فذوقوا عذابي ونذري كي الأولى ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر تدمنا ونا نملو تنير بما النبي عدا كل بما أسباب كل أسباب فينا ما كبجينا عذابا قال لا عذاب الشرب فينا ندن ما كان يلا دكوين نلا تبتنا بمنا لحن على القيامة ما يلا نسمو ذلك كان يوها انتمنا ونا نم عذاب الشرب nyafili bitum de halambala yi wahala nae kan wahan dumanna won wari ban dum do wada halaka dala na la wayogi ya ba ka ba me koy
kayar wala dinyanga فذوقوا عذابي ونذر دسو دبيري فذوقوا عذابي لم يمنع ولا عذابا لم يمنع عذابا ونذري كلم ينفرسوا دبنا ولا دي شهرا أقال أرس الزغد يدنا أمور لسم أوم تنبن ولي عدب بنيا دا أفنما بنجي وهلا سلي أفكر من أفبه نكاغر سلمن كاغر جادما دبنا ودي المشهد اللهم فاشهد دندول يانغنا بزق سمي تما أستغفر الله ندي تبل نندمنا وندبا بنن توبا ندي تبل لا ندمنا ون يلا وير وقبل توبا بام ندي كيل بيحكم ندمنا وزنا ونتعدل قبله من ترك شيئا لأجل الله أوضه الله خيرا منه ندي كبي سكم دين يلا تعالى ناومي زكاة جلي ندمنا ونوكوشا ونتعدل قبل الخير رزوم به مسلمة ندمنا وندا عذابا أفدد جبهم وهميان ندمنا ونفن سبح لك نجمبا تزمن ندمنا وندا بيم بعسرا تزمن ندمنا وندا بيم مسلمة تزمن ندمنا وندا بيم بيسد النير وتبيحوية تعمل نيفلي بيمتيان كورنمي مركاتها نكورلم في مركاتها نكورلم في ndumana won wo yur na kimbe pam balle na kimbe ban dol mun na wo male ngal no pam torso tel cham ye fil ma cham yole na kimbe ndumana won der ban bala na wo ba diam de ba na ba diam de ba la da ya da muhammadu alayhi salatu wassalam wallahi ayya na zaman na kimba tel zaman wo gabra bi dabba amma kabrani la wa'ran da bala ka na san da ba da tole na kimbilim na wani kullu jamdile ndibana wanda ba nan dibana wanda fi da yiro kamza sa anya filma da kwalan halsani na wanda fiha nyemme wannan fawali kala la yalla ma ta duro indi anya fili an yalkaruma na wutule an yalkaruma hadith sallallahu ibn yali yalla dibana ma wala yalli an umrihi an ya filshen na wani rata yi shana an da nama bapuna kardanaye gini kardanaye an yi lalaba na wani wallahi bi yala tambar ma ya to adama lanan bo bi yala na hasiya nan bela da banane hasiya nan bela da yala da bayyana ma amma kalli ka biya ya da musamman man sabila nama shewa parti min wamino parti mwenye nesem musul sepon yel de moya to akaba naba miya babami hi السحاق بين النساء زنا بينهن لا كذا نبيلا بعد بقى بنم تبلا لحل كم يحسم بوم كمان نزنا بلا بقشنسوني دزو بدي نسم يدم بقى تزوم دم ناوني دولا ناوني فحشلي علمك يا يعنا دينا ونفحشلي علمك يا يعنا دمنا ونعقلو تدمنا نبي دمنا مركا بي مفنا ونبي أمبنا ون ترزوم به مسلم دما لغسل بروتين يندر فذوقوا وعذابي ونذر لم يمنا وندا زاب لكن دمنا وندا يل أن نبلوتن دما ترزو جانا نما تجمد بيمن تتلمن دمنا وندا ذابا لنا زكاة الدم البصرية دمنا وزوجتنا مبعو دمنا وزوجتنا مبعو تما بيبان سرق بيلا يلي ما فولين دمنا وتشورنا ونيان لتبا دمنا ويبار فولين لنا كتلا شورن دمنا وبام بيلا توني انزل عرزك كرا والله كذبوا بلا بلغ بلا اي بلغ بلا فتما بلا agbabu na won sanu pon na won mabi musulmi dimalla nan bo na won yi mara fune mo lo shel tem malam bo te yaron do na won da bambe sonda zujumtu mama
zojum tuma ma ba be musulma bal sama ban biyar ko ma ganda ma tum mamlambala tum jallambala ala jikisko dinti yalla bale ba ma bulo ko ma pam de zo te wala tan pam min sibiti ne cham kala ko ngala tan pao mo be ko kan yama mbor sibiti ne regba ga bayen no sam kala cham kala ko ngala punan te pil de batuma ta ma dan nan bo ko fablata ban mo bi cham no la kam te me bo ma na ba me la shi shati do me shon to kana bala na kaduna bawo o ko to dab samban ne zo jomba ban nan ma mi da pa bu zo ni ma da tum da duli baba ya ma kap du da ay bi min yal na pa kana bala nan tala yi wa sa'u rikiba tala tatal bala ya me jira ka ba mer shi shani ma bi ko mi ni da ka shadale anyum da kala jibo afon sa chante ko dale ka ba mer bala be mer shi sa su jum ka ba wurin dale ni mulle wurin da ma ta ba mu ta ba sabatu ba da wuri alele ban du ba da wun ban ya biye wula ka ta hata ka wurin dale na wun ban ya subhanallah nduman na wun nim ban sene nduman na wun nim ban sene da tam nduman na wun ni na ma goyu su ba ba lekom la ta'khudhuhu sinatun wala nawm goyu si da ba bara na wun goyu si yir bara na wun sa bana min tin ban wadar wuriya annan ma za to da na wun na wun dol su motiti wallahi ay lihra jour bien volé ba fa mo ma ka ye soko o be pala so on pir takara na ma perga bai ki fa do so aseni ma da go anno wasama aseni ma da ko tahnini andam chamto wurum de balana ma da ka da biam abu yulban do yama abu yulba ya dum do ni mani kamba num kamana tababa do ni barnatum num kamana tababa do ni mani torzooti yamla nan ma ne ba chaad sand balala bum wuri shama saaya ba chaad tumba tuma de bana wo dol sim temin ba de zomba be musul ne ba te sommiya ka sujum tuma ba blocks ma ba ngaya ama ba wonta ba men simiti ba wonta ba men simiti nyamum bang na to ti simiti أنتم تتنبؤوا سبحان الله خذوا من الأعمال ما تطيقون فوالله إن الله تعالى لا يمل حتى تملوا ثم بيزم الشغلين بيما أيانا نتوين يمسل كمن أن محمد يرمى نوفا ناوني دا دم نتون في الشغل نندم ناوني نسي نيول لا راتب ونعلى دم نتيجة تون في التنبو سيدنا مرون دا توم يكت الزرسرة ami bin tum sen wona wonti yabi mirka yulu kamana kama mama ndo bana wonda yino ko kunti mo be kutiri fusa karama pia inti simiti baaje ko ga ni bu yino hal janna sel min ani borma ko borma ndo bana wo mo sam jelle banti bela na ban bela ndo bana wo masam jelle de so ay tiye nan ala zimbe giran do bol ala zikisko nan baba ñeŋ ko to chamta dasmiti ma tahi wallahi tafawni mo pabayi mbabi ne shahadu atabasham dal ma na ko cham kam samsmiti baje ban nahna ka chabo sam la tahi man da bol ngoti moto ki mala la san ta jujun tataba ko la zam rek mini dan ko na ni chabo damal korti ko ne jemle na o yo basam jelle mo pa o mino tabandu mana o yo basam jelle o ina be ki yama na o chilo tale bana wo zomba nam gogo kala tere ndu bana won daba bam tere hendra sidi bakoy ntiere ba ma do min de malla ba shabti ba kabla gargara ba mi shabbe na ami tamsim be wula al qawl yel ka baga mina du manna won susuni zomna wo de chada bo ngonyama gol bu ne ka mal fo hendra ka jala na won ka zanti subhanallah ntiere ba bi tammaton tiere ba دبي كان من دبنا ومنتهنا دزو حنا صوتيا من دبنا وندبا نبقى ببان كم تمتو جلا يفيا وما تبمير شيء ناون ميت يفيا ني نال شكل ناو شعرنا الخير ناو شكرنا الخير
kan zani kyan mu kan da du'a tiri tima biso o jenin bolo yule o belanda ya yamu fu matima o belanda ya mbemini ya shahadu ato sham yamme gira o bala al qawli aya jumaa dan garla dan mema o bola 500 tena no ra yoro so ne zongo billahi me selmo no lati 500 de so ni fu yino tum shamba kagba ma al qawli wa ya fa biakam yen sendla units 20 series na la hal gol mun biakam units 20 series hal gol mun ni fu yino tum shamba kayema no na mandala shil no kana njam nan bolo wil karba no yaksan do no yelma nana wonzo kiyama ka bora na ka duniya da so yali ta suha du'a an tuba ta suha du'a an tuba wa man yahji adama naya haji adama da mana wato ala fi da mana wato ka yebel tutuni wa bama mi ba ala fi yakubu wa dirnam namma yulkantam da mana wato ala fi mutuma bi ma ngenin bolo wil karba no yaksan to amma wai ta sa'i diriya yuwi on kana bakwai sun noyin bola kutunan na katinyen makarantar shale don ya islamic makaranta ni kan san tuba na wo zo da zo ta shugaba na wo tiro na wo miyoniya kami won bor shale da na palmoniya fi da to na wo palmoniya fi da to hal wa yato afuni dan malla di kulli kenka bi hubu ta'i al jumaa dar kam won 5 million dan malla la wa yato afuni sai yo bi da na wo san na wo yo san fiyalle na wani albarka na wani yamme gira da la bahrayi pa kol son zam wo fagla la tatama way da ma ne ki golin na bul mo da no man nam bokkom noy da ma bola pa pa wo so da bi cham shel ka do ma ya fel na ka ba ko no origin ta ka ba dun do ma no mun ko yi da ma wo yalla no man nam bokkom sa ko ya pam isha ya ngama ko bon no shuha du'a no mo di sir yalla wo to ma yi bala nan du man da mun chom mo ka so kam ya nabi ko to man bala mun kam dir sahra na ban terto o min ban sanan du man da wuto da na kiyama lala yello ma galsi pam pum pum ni salila ki shi zam dal mun ko na mun bala kora rasul to zam na woni in sa po solo pam o chente na woni da man bala lala kan du man da wuto da do so sayil ma no bon nan shahada ati wayda ma no yulum bon mutala be miyo to ma no yul mutala niri yala wadu bela wajin nan du manda mun yismo sal ka so kam nyewo mun bango wa min wi ko jimne to nan du manda won di shahada mun kam za sayid to la polo nirla ma min na won bala nan bo ma sayaya do so mutala man to mutala da won chulu tale da won so nan bo to surun du manda won tire ban zayal tin adu ataba da won mel so kam bukata du manda won mel so kam bukata katlanan da do antir za radio na za TV nduma na wonu mal de pato atete nduma na mal de pato atete mun sulma ya la shi Muhammad wa bi katama nduma na wutu mu alafi na wuyu musam fiyalle na wutu musahan nasara na yurun tamban male kace ko nyum borshale kala nan da du'a antir za radio na za TV tuntum da bazza sunna halan yalle na won chon bana tuma ma gbabo nduma na wonu yel samba kan nan bakatare na wonu kaba tumzum na wun largin ba kace ka badalri yana da fune na wun da chomba nduma na wun da chomba lalaka tilhanan la do atirta ma biha yimo yino nyeni ko ma ngum bo nguna sabulu nira za sabulu kuna o bikin sabulu ko chan zanni ma abdul wasi abu mo yulma abdul wasi to shuhur nduma na wun tiro nduma na wun mo bukata wa bihnu ba'da nduma na wun shomba nduma na wun gulo kake sarata balakam na wun ko tito nagar wal yun da sham kanun da do atire sabulu tan bambima wa kabukata pahlaw ba'du ko kuma tirfu ginda sabulu gunum tuman bala ma kamta yi sabulu ba adada funfun population na sabulu bu dogara pam kabila ka dogara to sa ya ku yesele ama fama do de yesele cham de sabulu cham ni pela sa ala sibo ko zal ba mune hal tamba ali pamba am bang pamba kumbung pamba kumbung na ka brado malai si wanda wasu wo shamma kan pamba kumbung da pamba ya ta ka sa asiri ya kumbung a man da yiro yam ya anin shin sabulu mu pam na yiro la
da so to suru ma na utara la si boy na o pa mo ala fi na o na albarka pa wanya fille sabul ko tum ban za ma na o yo na albarka nan dele yo na mi no nyaanga ma na o somba tum ban ma na o na albarka nan buna abaka o pa do ya wal gira do ya tu yol la am le suna ka wal gira bala do na o ba be ma tete kan na albarka nan bune te be ban pol sama na o chaka resource ma yina fiala banne sabe to suru ma na o teba na o chaka sabun katare تنم لا دعاء ترتم به بملكوت يتعا بمنا ويه يلمن البولو لا ويه يلمن البولو كلا شهراء دعاء ما به مسلمة انتري أفصعد من ونيانغا بان كل شيء مو بمنا ونا فحسن بمنا وتم بابن برشلي لا ويوم بس الفيلي فصعد بابكي أمنا وشلو تالي فحسن بابكي أمنا وشلو تالي بمن من بين كمان من بين منا وتم بالا في كبح البركة من يفيني لا وقلت من مساكة الصلاة لا دعاء بهم بمو إشلن ديا ناسني ناو بحموس سون ناو تمو يفلنا لا في ناو تمو يفلنا لا في وبر بعض الزان ناو نغال بركان نكوني كانوا نا دعات اليوم مرا نا دعات المبر لنا نا دعات اليوم بلا لنا نو بر بعض الزان ناو تبع لا في ناو بوكك ببار مغا كبوك كديا ينبا لك الله نا دعات اليوم كنا يبدا كما نن مازا كما ناو تبع لا في ناو تبع لا في ناو تبع لا في لا نقول بني في تبع لما نقول بني في تبع تلاحظان كم كان أدعيها جنا تنبنا ونما البركة عندنا جنا تنبنا وفهم البركة ركولي تنبن شغلا منو من استلم زا ناو شاب بام معا ناو شك الأمة ما نبغى كب الشهرني عندما ناو شك الأمة ما نبغى كب الشهرني ننا دعتر ديس بال شباب بيمان ما ناو شنبا تنبن ما ديس ما يمان ما ناو شنبا ناو نما البركة نبني فيه كوه ببيه تمشم ناو تبى شوكي شلبية زمل تنبن ما بيشان بيدا دعمو رجال المينستر ناو تمو على في ناو بحما البركة ونيفل ناو نيام تنبن ما تو ناو تمو دين قول تنبن ما جيبو وإيا لنوانا زم بحي وقولوا فوني كان لهنا ناو دعتر المبيا على شيء أمرجاك لنوانا تمو على في ناو تمو على في وبحاجة فوزية لنوانا تمو على في ناو بحما البركة بنيفيني كان البركة نو بيشبن دعني دا بلوما ناو يلغب لتبع ناو تنبن ما ننجلا كوكو بكا تشلا نبيري لما ناو ديما تشربوه تبانا بنجر كياما ناو تشل بتايا تبانا بنجر كياما ناو تشل بتايا تبانا بنا بين لما ناو تنبالا فيه تبانا بنا بين ناو تنبالا فيه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم صل. ولو جئنا بمثله مددا